Lauta. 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 Fótur. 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 Herra. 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 Fortíð. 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 Ástæða. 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 Tré. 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 Fátækur. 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 Brútt. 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 Saman. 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 Bekknum. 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 Láta. Láta. Fótur. Fótur. Herra. Herra. Fortíð. Fortíð. Ástæða. Ástæða. Tré. Tré. Fátækur. Fátækur. Brútt. Brútt. Saman. Saman. Bekknum. Bekknum. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Þú. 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 Póstkort. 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 Ökutæki. Ökutæki. Ökutæki.
Ökutæki. Skál. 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 Gult. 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 Fötu. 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 Ofbeldi. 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 Markaður. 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 Uppgötva. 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 Nú þegar. Nú þegar. Þú. Þú. Póstkort. Póstkort. Ökutæki. Ökutæki. Skál. Skál. Gult. Gult. Fötu. Fötu. Ofbeldi. Ofbeldi. Markaður. Markaður. Uppgötva. Uppgötva. Framtíð. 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 Bardagi. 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 Flugdreka. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Umhverfi. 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 Umönnun. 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 Hjarta. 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 Ferð. Ferð.
Ferð. Ferð. Villtur. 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 Tannpína. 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 Framtíð. Framtíð. Bardagi. Bardagi. Flugdreka. Flugdreka. Flýttu þér. Flýttu þér. Umhverfi. Umhverfi. Umönnun. Umönnun. Hjarta. Hjarta. Ferð. Ferð. Villtur. Villtur. Tannpína. Tannpína. Upplýsingar. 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 Grípa. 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 Niður. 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 Hvernig? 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 Bjóða. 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 Ráðleggja. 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 Eigandi. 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 Sögulega. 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 Vera. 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 Einfalt. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Grípa. Grípa. Niður.
Neður. Hvernig. Hvernig. Bjóða. Bjóða. Ráðleggja. Ráðleggja. Eigandi. Eigandi. Sögulega. Sögulega. Vera. Vera. Einfalt. Einfalt. Tannlæknir. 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 Engin. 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 Undarlegt. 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 Fyndið. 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 Bara. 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 Mála. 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 Skokka. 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 Bygging. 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 Vondur. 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 Áfall. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Engin. Engin. Undarlegt. Undarlegt. Fyndið. Fyndið. Bara. Bara. Mála. Mála. Skokka. Skokka. Bygging. Bygging. Vondur. Vondur. Áfall. Áfall.
Verða. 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 Hlýða. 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 Koma. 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 Veggspjald. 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 Stærð. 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 Stuttermabolur. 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 Betla. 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 Hlátur. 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 Langt. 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 Góður. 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 Verða. Verða. Hlýða. Hlýða. Koma. Koma. Veggspjald. Veggspjald. Stærð. Stærð. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Betla. Betla. Hlátur. Hlátur. Langt. Langt. Góður. Góður. Skýjað. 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 Miði. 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 Snjókarl. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Byrðast. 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 Sápu. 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 Staðreynd. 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 Sterkur. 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 Lexia. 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 Skýjað. Skýjað. Miði. Miði. Snjókarl. Snjókarl. Viðskipti. Viðskipti. Í gegnum. Í gegnum. Byrðast. Byrðast. Sápu. Sápu. Staðreynd. Staðreynd. Sterkur. Sterkur. Lexía. Lexía. Vísindamaður. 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 Breyting. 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 Leikstjóri. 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 Snjór. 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 Veikur. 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 Heppin. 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 Takk. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Frí. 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 Fella. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Breyting. Breyting. Leikstjóri. Leikstjóri. Snjór. Snjór. Veikur. Veikur. Heppin. Heppin. Takk. Takk. Líka. Líka. Frí. Frí. Fella. Fella. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Hringrás. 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 Leikari. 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 Kona. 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 Hálsi. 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 Stað. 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 Hunang. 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 Virðingu. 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 Stemma. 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 Í kvöld. Í kvöld. Hringrás. Hringrás. Leikari.
Leikari. Ták. Ták. Kona. Kona. Hálsi. Hálsi. Stað. Stað. Hunang. Hunang. Virðingu. Virðingu. Stemma. Stemma. Heilbrigt. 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 Staða. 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 Staður. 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 Byggja. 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 Myrkur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Afsökun. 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 Frá. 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 Krakki. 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 Hermaður. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Staða. Staða. Staður. Staður. Byggja. Byggja. Myrkur. Myrkur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Afsökun. Afsökun. Frá. Frá. Krakki. Krakki. Hermaður. Hermaður.
Atburður. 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 Kalkútt. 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 Úti. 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 Nótt. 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 Neitt. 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 Snjallt. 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 Stoltur. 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 Sjá. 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 Öryggi. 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 Hundur. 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 Atburður. Atburður. Kalkútt. Kalkútt. Úti. Úti. Nótt. Nótt. Neitt. Neitt. Snjallt. Snjallt. Stoltur. Stoltur. Sjá. Sjá. Öryggi. Öryggi. Hundur. Hundur. Fein. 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 Peninga. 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 Hrista. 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 Verslun. Verslun. Verslun.
Verslun. Borð. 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 Umdæmi. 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 Steikja. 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 Sjampó. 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 Sár. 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 Þoku. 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 Fein. Fein. Peninga. Peninga. Hrista. Hrista. Verslun. Verslun. Borð. Borð. Umdæmi. Umdæmi. Steikja. Steikja. Sjampó. Sjampó. Sár. Sár. Þoku. Þoku. Leika. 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 Náttúran. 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 Bókasafn. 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 Teiknimynd. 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 Rafræn. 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 Mikilvægt. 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 Hvítur. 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 Korn. Korn.
Kort. Kort. Rikningarlegt. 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 Hrísgrjón. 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 Leika. Leika. Náttúran. Náttúran. Bókasafn. Bókasafn. Teiknimynd. Teiknimynd. Rafræn. Rafræn. Mikilvægt. Mikilvægt. Hvítur. Hvítur. Korn. Korn. Rikningarlegt. Rikningarlegt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Próf. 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 Skýrsla. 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 Hækkaði. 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 Allir. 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 Húsbóndi. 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 Móðir. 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 Banani. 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 Höfuðborg. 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 Leið. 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 Finnst. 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 Próf. Próf. Skýrsla. Skýrsla. Hækkaði.
Hækkaði. Allir. Allir. Húsbóndi. Húsbóndi. Móðir. Móðir. Banani. Banani. Höfuðborg. Höfuðborg. Leið. Leið. Finnst. Finnst. Kirkja. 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 Kaka. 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 Járnbraut. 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 Mjúkt. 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 Tapa. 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 Prósent. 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 Sína. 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 Örugt. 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 Klúbburinn. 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 Vísindi. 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 Kirkja. Kirkja. Kaka. Kaka. Járnbraut. Járnbraut. Mjúkt. Mjúkt. Tapa. Tapa. Prósent. Prósent. Sína. Sína. Örugt. Örugt. Klúbburinn. Klúbburinn. Vísindi. Vísindi.
Reikistjarna. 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 Engill. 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 Þjónusta. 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 Gráta. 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 Til. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Samskipti. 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 Virkni. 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 Kallkyns. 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 Hamborgari. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Engill. Engill. Þjónusta. Þjónusta. Gráta. Gráta. Til. Til. Benda til. Benda til. Samskipti. Samskipti. Virkni. Virkni. Kallkyns. Kallkyns. Hamborgari. Hamborgari. Björt. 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 Dýrst. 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 Ita. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Veður. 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 Skoðun. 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 Verkfræðingur. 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 Erfitt. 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 Endurvinna. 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 Lifun. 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 Björt. Björt. Dýrst. Dýrst. Íta. Íta. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Veður. Veður. Skoðun. Skoðun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Erfitt. Erfitt. Endurvinna. Endurvinna. Lifun. Lifun. Stór. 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 Setja. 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 Nap. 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 Flugvél. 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 Ná. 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 Mistakast. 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 Hava. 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 Vegur. Vegur.
Vegur. Vegur. Hlusta. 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 Venjulega. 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 Stór. Stór. Setja. Setja. Nap. Nap. Flugvél. Flugvél. Ná. Ná. Mistakast. Mistakast. Hava. Hava. Vegur. Vegur. Hlusta. Hlusta. Venjulega. Venjulega. Eðli. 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 Uppáhalds. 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 Þurrt. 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 Passa. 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 Bróðir. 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 Ljós. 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 Blæs. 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 Vinstri. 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 Vinnur. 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 Sjónauki. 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 Eðli. Eðli. Uppáhalds. Uppáhalds. Þurrt.
Þurft. Passa. Passa. Bróðir. Bróðir. Ljós. Ljós. Blæs. Blæs. Vinstri. Vinstri. Vinnur. Vinnur. Sjónauki. Sjónauki. Ásamt. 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 Hættulegt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Veltu. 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 Tígristýr. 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 Klippingu. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Súpa. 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 Lif. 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 Hratt. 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 Ásamt. Ásamt. Hættulegt. Hættulegt. Á meðan. Á meðan. Veltu. Veltu. Tígristýr. Tígristýr. Klippingu. Klippingu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Súpa. Súpa. Lif. Lif. Hratt. Hratt.
Skrifstofa. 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 Athuga. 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 Fáir. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Meðan. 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 Sólríka. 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 Heppni. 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 Hérna. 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 Gleyma. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Skrifstofa. Skrifstofa. Athuga. Athuga. Fáir. Fáir. Slaka á. Slaka á. Meðan. Meðan. Sólríka. Sólríka. Heppni. Heppni. Hérna. Hérna. Gleyma. Gleyma. Draga frá. Draga frá. Þjótt. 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 Hala. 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 Senta. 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 Framundan. Framundan. Framundan.
Framundan. Pól. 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 Og flugmaður Leðtogi. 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 Án. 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 Máltíð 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 Þjótt Þjótt Hala Hala Senta. Senta. Framundan. Framundan. Pól. Pól. Og. Og. Flugmaður. Flugmaður. Leiðtogi. Leiðtogi. Án. Án. Máltíð. Máltíð. Ráðgáta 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 Hreinsa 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 Veiði. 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 Dreki. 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 Töblu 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 sifjaður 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 Vinsæll. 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 Sjón. Sjón.
Sjón. Sjón. Hiti. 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 Fullur. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Hreinsa. Hreinsa. Veiði. Veiði. Dreki. Dreki. Töflu. Töflu. Sifjaður. Sifjaður. Vinsæll. Vinsæll. Sjón. Sjón. Hiti. Hiti. Fullur. Fullur. Ég. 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 Vekkur. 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 Þörf. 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 Hlaupandi. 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 Æðislegt. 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 Fast. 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 Þrettón. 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 Ský. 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 Rannsók. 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 Morgun. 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 Ég. Ég. Vekkur. Vekkur. Þörf.
Þörf. Hlaupandi. Hlaupandi. Æðislegt. Æðislegt. Fest. Fest. Þrettón. Þrettón. Ský. Ský. Rannsók. Rannsók. Morgun. Morgun. Skaða. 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 Benda. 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 Fjarverandi. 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 Þoka. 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 Menga. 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 Sjálfboðaliði. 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 Spurning. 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 Lá. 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 Sett. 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 Tengja. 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 Skaða. Skaða. Benda. Benda. Fjarverandi. Fjarverandi. Þoka. Þoka. Menga. Menga. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Spurning. Spurning. Lá. Lá. Sett. Sett. Tengja. Tengja.
Alvöru. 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 Merki. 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 Blár. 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 Hæ. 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 Trúa. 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 Hlið. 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 Munur. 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 Vægt. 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 Markmið. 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 Hoppa. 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 Alvöru. Alvöru. Merki. Merki. Blár. Blár. Hæ. Hæ. Trúa. Trúa. Hlið. Hlið. Munur. Munur. Vægt. Vægt. Markmið. Markmið. Hoppa. Hoppa. Klerk. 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 Eia. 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 Berg. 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 Heil. Heil. Heil.
Heil. Halda. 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 Fara. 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 Hlaupari. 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 Fættur. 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 Gerast. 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 Frægur. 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 Klerk. Klerk. Eyja. Eyja. Heil. Heil. Halda. Halda. Fara. Fara. Hlaupari. Hlaupari. Fættur. Fættur. Gerast. Gerast. Frægur. Frægur. Heyra. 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 Nýtt. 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 Skilaboð. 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 Heilsa. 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 Vel. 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 Einmana. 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 Borg. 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 Skæri. Skæri.
Skæri. Skæri. Jörð. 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 Heyra. Heyra. Nýtt. Nýtt. Skilaboð. Skilaboð. Heilsa. Heilsa. Vel. Vel. Einmana. Einmana. Borg. Borg. Skæri. Skæri. Jörð. Jörð. Dýr. Dýr. Vara. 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 Eldur. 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 Reykur. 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 Búðareigandi. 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 Aftur. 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 Póstur. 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 Hressa. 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 Blokk. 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 Forritari. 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 Skordýr. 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 Vara. Vara. Eldur. Eldur. Reykur.
Reykur. Búðareigandi. Búðareigandi. Aftur. Aftur. Póstur. Póstur. Pressa. Pressa. Blokk. Blokk. Forritari. Forritari. Skordýr. Skordýr. Lána. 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 Ennþá. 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 Brenna. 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 Himinn. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hestur. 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 Rúta. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Vegabréf. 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 Snofi. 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 Lána. Lána. Ennþá. Ennþá. Brenna. Brenna. Himinn. Himinn. Hér að framan. Hér að framan. Hestur. Hestur. Rúta. Rúta. Í burtu. Í burtu. Vegabréf. Vegabréf. Snofi. Snofi.
Indistlegt. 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 Fæða. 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 Hávaði. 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 Ótrúlegt. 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 Dæmi. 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 Borga. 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 Sapna. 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 Epni. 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 Muna. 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 Heiðarlegur. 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 Yndislegt. Yndislegt. Fæða. Fæða. Hávaði. Hávaði. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Dæmi. Dæmi. Borga. Borga. Safna. Safna. Efni. Efni. Muna. Muna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Flytja. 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 Solskin. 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 Fljótur. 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 Listamaður. Listamaður. Listamaður.
Listamaður. Duglegir. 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 Elda. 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 Annar. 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 Kasta. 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 Gott. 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 Kynna. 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 Flytja. Flytja. Sólskin. Sólskin. Fljótur. Fljótur. Listamaður. Listamaður. Duglegir. Duglegir. Elda. Elda. Annar. Annar. Kasta. Kasta. Gott. Gott. Kynna. Kynna. Beint. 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 Vista. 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 Hugrakkur. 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 Klassískur. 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 Síðan. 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 Vinna. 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 Ljóð. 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 Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanóleikari. Píanóleikari. Lögfræðingur. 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 Fyrir. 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 Beint. Beint. Vista. Vista. Hugrakkur. Hugrakkur. Klassískur. Klassískur. Síðan. Síðan. Vinna. Vinna. Ljóð. Ljóð. Píanóleikari. Píanóleikari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fyrir. Fyrir. Hitastig. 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 Smellur. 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 Skíði. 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 Miða. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Lillý. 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 Fast. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Velkomin. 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 Hitastig. Hitastig. Smellur. Smellur. Skíði.
Skíði. Miða. Miða. Finna upp. Finna upp. Vegna þess að. Vegna þess að. Lillý. Lillý. Fast. Fast. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Velkomin. Velkomin. Rúm. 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 Sammála. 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 Annar. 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 Tungl. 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 Umferð. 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 Ferðast. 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 Era. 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 Plast. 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 Við. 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 Hægur. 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 Rúm. Rúm. Sammála. Sammála. Annar. Annar. Tungl. Tungl. Umferð. Umferð. Ferðast. Ferðast. Era. Era. Plast. Plast. Við. Við. Hægur. Hægur.
Erlendum. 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 Röð. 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 Drottning. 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 Kalt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikfang. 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 Hort. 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 Dagatal. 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 Eiga. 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 Kjóll. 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 Erlendum. Erlendum. Röð. Röð. Drottning. Drottning. Kalt. Kalt. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikfang. Leikfang. Hort. Hort. Dagatal. Dagatal. Eiga. Eiga. Kjóll. Kjóll. Rafmaks. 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 Málið. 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 Leyndarmál. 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 Hvísla. Hvísla. Hvísla.
Kvísla. Selja. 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 Halló. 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 Miðja. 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 Sérstakt. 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 Hált. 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 Ódýr. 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 Rafmagns. Rafmagns. Málið. Málið. Leyndarmál. Leyndarmál. Kvísla. Kvísla. Selja. Selja. Halló. Halló. Miðja. Miðja. Sérstakt. Sérstakt. Hált. Hált. Ódýr. Ódýr. Asia. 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 Réttgirningur. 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 Bolti. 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 Gott. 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 Leita. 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 Ökumaður. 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 Ríkur. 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 Gröf. Gröf.
Gröf. Gröf. Aðal. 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 Stundum. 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 Asju. Asju. Réttgirningur. Réttgirningur. Bolti. Bolti. Gott. Gott. Leita. Leita. Ökumaður. Ökumaður. Ríkur. Ríkur. Gröf. Gröf. Aðal. Aðal. Stundum. Stundum.